Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear my student, this is the example of short videos, maybe between 5 or 7 minutes, describing about the beauty of literary work, Okay, at first, I'd like to show you one of the work of George Orwell, in 1945. The title is Animal Farm, This is a literary analysis, an allegorical masterpiece exploring the corruption of revolutionary ideals and the rise of totalitarianism. Susah banget. An allegory of the Russian Revolution. Jadi ini sebuah cerita tentang kehidupan binatang, tetapi sebetulnya adalah kritik terhadap the corruption of revolutionary ideals, cita-cita revolusi yang terkorupsi, yang membusuk, Dan the rise of totalitarian, jadi di mana demokrasi menjadi dikerdilkan, dan diktator, orang yang opresif, diktator, dan menjadi hidup yang penuh tekanan, Okay, so it is actually not a story for a kid, it is not a fable, but actually it is a story of a critique of socio-cultural condition at the time, Okay, there are 5 items that I will elaborate. The first is plot summary, key characters, setting and context, socio-political criticism, and the connection to 1984. That is another masterpiece of George Orwell, 1984. Okay, in the plot summary of Animal Farms, there are three important parts. The rebellion, the rise of the pigs, and the tragic irony. Jadi naik turunnya revolusi. Ada namanya old majors. Old major itu semacam senior atau sesepuh di Animal Farm, di kandang binatang itu, atau animalism. Jadi ada namanya Manor Farm, di mana Mr. Jones itu adalah manusia yang menguasai, yang menjadi majikan, dan binatang-binatang itu merasa terzolimi. Maka mereka mencoba membuat 7 Commandments of Equality and Freedom. A utopian dream where all animals would share their fruits of their labor. Jadi binatang itu merasa terzolimi, binatang itu merasa bahwa mereka bekerja tapi tidak dihargai oleh Mr. Jones. Akhirnya mereka memberontak, mereka membuat masyarakat memberontak mengusir Mr. Jones, And then the rise of the pigs, The leader are the pigs. Gradually the pigs lead by Napoleon. Jadi ketuanya namanya Napoleon, seekor babi, supported by the propagandist Squealer, babi yang jadi influencer, consolidate power, mengumpulkan kekuatan. They claim special privileges for the good of all. Dan mereka, para pemimpinnya, minta ada privilege tertentu untuk kebaikan bersama. Mereka 4 kaki tapi akhirnya berjalan dengan 2 kaki dan mengubah-ubah aturan, seperti aturan di MK. To justify their dominance, transforming comrades into subject, untuk menjustifikasi atau membenarkan pengaruh mereka, dan mereka mengubah teman menjadi subjek, teman menjadi makanan, teman menjadi alat politik, Dan the tragic irony, ironi yang menyedihkan, the farm becomes a dictatorship, more oppressive than Jones rule. Jadi cita-cita membangun masyarakat yang damai pada binatang, ternyata mereka lebih kejam daripada aturan dari Mr. Jones. The animal, especially the layer boxer itu kuda beban, work harder than ever while the pigs grow fat and powerful. Jadi kalau sudah sistem sosialisme, komunisme itu, yang jadi pemimpin tetap gendut, tetap berkuasa, sementara rakyatnya disuruh bekerja keras. The final scene, pigs and human is indistinguishable. Jadi mereka membuat kritik terhadap manusia yang berjalan di atas 2 kaki
Okay, the final scene, pigs and humans indistinguishable. Jadi tidak bisa dibedakan lagi manusia dengan babi. Karena babi yang katanya akan berbuat baik tapi sama jahatnya dengan manusia. Reveals the complete corruption of revolutionary ideals. Jadi ide yang sangat gagasan yang sangat revolusioner itu dikorupsi menjadi membusuk. Nah ini doktrinnya, all animals are equal but some animals are more equal than others. Semua binatang itu sama tapi ada beberapa binatang yang more equal, itu maksudnya lebih dominan, lebih berkuasa dari yang lain. Itu akhirnya menjadi seorang tiran. Ya. Oke, berikutnya adalah the protagonist, ya, the working masses. Boxer, the loyal workhorse, a powerful cat horse whose immense strength and great loyalty make him the farm's most dedicated workers. Ada sapi perah atau budak yang luar biasa namanya Boxer, ya, seorang kuda beban, ya. His two maxims, I will work harder and Napoleon is always right, ya. Dua prinsip, dua prinsip yang dia punya adalah saya akan bekerja lebih keras dan Napoleon itu selalu benar. Pemimpin selalu benar, pecah gesang derek pemimpin dan sebagainya. Embody the exploited working class blind faith in their leaders. Jadi ada keyakinan buta kelas pekerja pada pemimpinnya yang dianggap selalu benar. The other animal, Clover, the maternal mare atau kuda betina bersifat keibuan. Benjamin the cynical donkey, ya, keledai yang sinis, and the sheep, domba, the easily manipulated masses, massa yang mudah dimanipulasi. Each represent different responses to the operation, from hopeful participation to resigned acceptance. Awal-awal ada harapan, tapi akhirnya ya menyerah menjadi orang yang diperbudak oleh pemimpin. Their collective tragedy illustrate how revolution betrays those it claims to liberate. Ya. Tragedi secara bersama-sama ini, musibah jadi WNI istilahnya kalau sekarang, menggambarkan bagaimana revolusi itu bisa berkhianat kepada orang yang membuat klaim akan terjadinya kebebasan. Ya. Oke, nah ini tokohnya Napoleon the Corrupter of Power. From revolutionary to dictator, Napoleon begins as one of the revolutionary leaders, but quickly reveals his true nature as power-hungry authoritarian. Ya. Awalnya dia kelihatan manis, kelihatan bagus, tapi ternyata dia adalah pemimpin yang kejam, orang yang haus kekuasaan. He represents Joseph Stalin and the corruption that inevitably follows when revolutionary becomes rulers. Ya. Jadi dia ini gambaran Joseph Stalin di Rusia, di Uni Soviet, and the corruption that inevitably follows. Ya. Dan korupsi yang tidak bisa dihindari mengikuti revolusi sehingga ketika dia menjadi pemimpin. His transformation embodies the book central warning, power corrupts absolutely. Ya. Nah, ini juga Napoleon is never wrong. Napoleon is always right. The pig's gradual assumption of human characteristic, walking upright, carrying whips, wearing clothes, symbolize the complete betrayal of revolutionary ideals. Jadi babi yang sudah mirip manusia berjalannya dua kaki membawa pecut, ya, atau cambuk menggunakan baju, yaitu gambaran pengkhianatan. Ya. Oke, berikutnya settingnya itu ada dua, setting of place and setting of time. The manor farm, the farm setting is deliberately universal. It could be any social, any nation, any revolution. Using animals on an English farm, Orwell creates an allegory that transcends specific geography while maintaining sharp political commentary. A fictional farm is England, deliberately chosen to distance the story from the direct Soviet geography while making it universally applicable. The farm's transformation from manor to animal and back mirrors the cyclical nature of operation. And in time, the Stalinist era, while the time is indefinite, the event closely mirrors the Russian Revolution 1917
through Stalin's rise and consolidation of power in 1930s until 40s. The indefinite timeline make the warning timeless. This could happen anywhere, anytime. Yeah. Okay. And then a comparison of Animal Farm and 1984. Yeah. Animal Farm shows how, through allegory and satire, Animal Farm explains the process by which revolutions are corrupted. It traces the step-by-step transformation from idealism to tyranny, showing the warning signs and mechanism of power consolidation. And then 1984 shows what? Through dystopian fiction, 1984 presents the end result of total, total, totalitarianism, a fully realized nightmare of absolute control. It depicts the daily reality of life under complete domination, showing what happens when the process is complete. Jadi kalau Animal Farm itu lebih ke proses, 1984 itu hasilnya, ya. Dark, terrifying vision of, jadi gambaran, jadi itu dibuat di tahun-tahun yang lama, judulnya 1984, menggambarkan tahun 84 itu kan terjadi hal-hal yang menakutkan, di mana manusia dikontrol pikirannya, ada thought police, ada newspeak, ada artinya demokrasi itu dikebiri, demokrasi itu dihancurkan menjadi negara yang semuanya under CCTV, under control dan sebagainya. Ya. Oke, terakhir ya. Terakhir, the great warning, all animals are equal, but some animals are more equal or superior than others. Jadi ini quote yang sangat luar biasa. Orwell's timeless message remains as relevant today as in 1940s, 45 ya. Jadi walaupun ditulis tahun 1945 ketika Indonesia merdeka, Orwell itu pesannya itu timeless, pesan abadi ya. The danger of unchecked power, bahaya kalau kekuasaan tidak diawasi. The vulnerability of revolution ideas, ya, vulnerable itu gagasan yang mudah rapuh, mudah hancur, ya, ide revolusioner yang mudah hancur. And then the critical importance of vigilance, pentingnya kewaspadaan secara kritis against tyranny, ya, terhadap seorang diktator, seorang tiran, are warnings that transcend time and place. Jadi pesan yang melampaui waktu dan tempat. Ya. The revolution may begin with the best intention. Revolusi mungkin dimulai dengan niat yang baik. Seperti Mei 98 ada demonstrasi dari era Orde Baru menjadi Orde Reformasi. But who watches the revolutionary? Tapi siapa yang mengawasi? Siapa yang meluruskan jika yang salah sehingga terjadi sekarang ini? Okay, I think it's enough for the example. This is more than 5 or 7 minutes, but I think you may choose, the short explanation or long explanation like this. This is only the example. I think you can do the best for your mid-semester test. Okay, thank you very much. I am Bapak Faisal Rizdianto. Thanks for your attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.